Wymyślą. A może ze przyzwyczajenia sy naciśniesz knyfla V i co wtedy? Nic. No ja. Wojna. Wojna się nie zmieni. Ja leca szczylom ten, skokom dwa razy zweimal, te lasery sam pieruństwa, wybucho, szpryngo, nad autem, dźwierza pokryklane, sam się suszą handtuchy, szranki ze hilwki, beboki na ścianach, fojer, blindowanie, atlas, klej okej, ambulance, kajte france, a sam tukej, wychytej. Tibak, po naszemu tytka. Ja dwa razy ten sam wpadłem, dobre, nic nie było, nie godał, że nic. Tam się biera kałasza, hopie, ciepna granatym. Co? Sam nie mo granata nagie. Hopie, moga tak, moga ciap. Pyk, tak, te łone, dwa łoros, leca, tarcza, viagra, modropila, wszystko! Tyn zajse lasera, ja w to jest, ja się pytam, kapitan bomba, dostałeś ja, rzutki, troski beda ciepło do tarczy, o, samą nowe tarcza, ja, no fajnie się bawimy sam, ja, pitły graczki, przyjdą płaczki, jak pado auzdru, o! Duch. Jimmy's dinner łobiot i ciul bez murek i ciap i blindowaniu na cyrwiunym, a jak jolo, żyje się ino roz. Sosnowiec namierzony, ino teroski kaj się wysyło bomba, a teroski z obejście, jolo, żyje się ino roz. Sam je wyjście, a jo właża. Ha! No dobre. Kompakt, ja, blau punkt na kasety od razu. Zobejrza jak mnie zabił. Ja pewnikiem, bo że wszystko bez to, że stał kole cyrwiunego hydranta. Spamiętajcie, better dead than red. I ja, no i kryska rosła, szpas bez, a kaj tam dwa, bez szczyty nie by dam już pas. Ja, o, egzo wyrzutnia, teraz beda ciepło bez okno. Zrzut zaopatrzeniu, ja, łozwierom. Co sam będzie? Galoty, żech dostał! Tak, o Givera się wezna, sam dodatków nie mam za nic, ja... Hopie, jak jo pojada, jo... Hajer, i jadymy. Karlicku, cóż ci pod tym ciulicku? Wodzionka, suchy chleb i wody szklonka. Wodzionka, to najlepsza z wszystkich śląskich zup. Na Abrahama, Erich w geszynku dostał pijama i choć mu pismo już w coś jarę, Erich nie czuje się wcale stary. Nie, ale wiecie co, po prawdzie fajniście samie, moga skokać po dwa razy, hobych dzistał po fanzoli, moga lotać, moga tyn, sam gryfno woda, obejście, jak się popultać idzie fajniście i no strzelają, nie? No to taki jest minus, że strzelają, ale w ostatnim Call of Duty też strzelali. Ja mogę powiedzieć z ręką na sercu, a żebych miał dostać Herzschlaga, ja w poprzedniego koda, czyli Ghosta nie grał i całkiem szczęście, bo żech się przynajmniej bez to nie szterował, obejście jak żech go gryf nie zabił, ale jak to profesjonalista przeszł żech go na YouTubie i bez toż, a nawet śkisz tego, o! Mogę powiedzieć, że ten je blank o wiele lepszy. Mamy sam te oblecenie choby ze Crysisa. Dzięki któremu możemy się stać niewidzialne, możemy skokać fez wysoko, możemy pitać na lewo, pitać na prawo, możemy se załączać roztomajte tarcze, a insze pieruństwa. Mamy sam z tego kałasza, który się blinduje, choby był... No, ze zota. Moga po schodach do wierchu, moga na dół. Giwery a flinty wreszcie mają odrzut, szczelą, a ciepie normalnie hobych dostał do głowy. Łobejście i no. Nawet kule po dziurach się robią. Precz z islamizacją Europy. Możemy się nawet sam naumieć do zrobienia prawa jazdy. Możemy się sam naumieć angielski gotki. Możemy się badnąć na festgryfne landschafty, sam tukej, na beispiel z roztomajtymi solaranlagami. Palmy hobby we stolicy Polski Warszawie. Te, szózblech ci się telepie, co?
Szózblech ci się telepie, nic nie słysza, bo mi się szózblech telepie. Panioki! Bo! Wiecie jak jakieś godo, że to tak każdy godo, że nie jo nie kupia, a w to kupuje każdy. A czy jo kupił? Nie, jo się erbnął. Nie wiem, czy to jest was pamięta jeszcze Call of Duty, czy w sumie to nie wiem, co o nim chcę powiedzieć, ale ino, żech zobejrzał, że samy numer 3, no to tak, żech nawiązanie takie, no, tyle. No, ale mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że jak ktoś był zeszterowany, a zniesmaczony fez skuli ostatni tajli łonego Call of Duty, to ta część mogę wam ze szczerym sumieniem polecić. Co prawda nie idzie nasztalować rakiety i wypolić jej w Sosnowiec, ale za to Sosnowity czają się wszędzie dookoła sam. Ale mogę wam powiedzieć, że jak padł taki jeden łun, jest dobrze, no tak to nie mogę powiedzieć, jest dobrze w pieruny. Także co ja mogę więcej powiedzieć, solidae i do przodka. Amba Fatima, Bogorol Anima.